6 a neu 13. Hih pen Topa Jesu in ah Pentecost ni ding a genkholhna hi. Johan a lian 16 a neu 13. Topa Jesu in ah Pentecost ni ding a genkholhna. Tung nai lo hi laitak a amah leitung a om lai a genkholhna thu hi. Johan a lian 16 a neu 13 a kituakin simkhawm ni maw? Johan a lian 16 a neu 13. Ahi hangin thuman thutak Kha Siangtho hong tun ciangin thuman thutak a vekpi-in note hong hilh ding hi. Bang hang hiam cih uh leh ama ut thu bang gen ahi kei hi. A zaksa thu khempeuh hong gen ding ahi. A nung ciangin a hong piang ding thu khempeuh zong a hong hilh ding ahi. I vekpi-in tu kik ni ei leh. Halleluiah. Hih laitakah ABC zong khen ding in ah, mihingte nuntak zia zong hilh, Topa Jesu omdan zong hi in hong hilh. Tuni-in Pentecost Kha Siangtho hong kigensa le i zaksa thu tampi tak om mah bangin ah, Israel mite tangthu bekbek tawh i Pasian Lai Siangtho i thubute in a kikhop in ah, amau Pasian i sap masakte ahi mah bangin, om mah bangin ah, Egypt gam pan a taikhiat uh ciang Israel mite in ah tuni ciang dongah a zat uh, tuni ciang dongah a zat uh pawi sagih na nei in ah, pawi sagih panin ah, tua pawi sagih pen a masa penpen Paisan pawi kici in ah, tua pen Topa Jesu i singlamteh tungah kikhai ni tawh kituak in ah, ahi hang amau Israel mite amau omna gamah Paisan pawi pen tua pen na zang uh hi. Tua ciangin ah silngo sawh loh anlum pawi ci leuleu in ah, Topa Jesu a kiphum laitakin tua pawi na zang uh a, tua khit tak ciangin ah anpal pawi ci in ah, anpal pawi, Jesu a thawhkik ni, thawhkik ni a kici pen April ni 5 ni a en thawhkik ni a bawl hi ve. Tua thawhkik ni pan a kisim to tangtang tuni ciang ni 50 hi. Tu pen Israel mite in, Judah mite in a omna ciat ah ngeina na neih a bawlin, tua khit ciang Pentecost ni a kici. Tuni ciangin ah thawhkik ni pan tuni ciang pawi li. Pawi lina hi in ah mai-ah bang om lai diam cih leh amau adingin en i bawl nawn khol loh Pengkul pawi ci-in, tu tak ciang Kilemna pawi ci-in, tu ciang a nanung penpen Tabernacle. Tabernacle zong nungin tawm gen hang. Buk pawi cih tawh amau pawi sagih. Pawi sagihte lak panin ah tuni a i leitung bup in ah Khristian khempeuh in ah pawlpi din ni hi ci-a amau in ah a na ciapteh uh Pentecost pawi pen hih lai-ah Khristian a kici khempeuh in thupi sa in ah i et tak ciangin ah Topa Jesu in ah leitung a om lai in ah, ahi hangin thuman thutak Kha Siangtho note tungah hong tun tak ciangin a vekpi in thu khempeuh a kicingin na thei ding uh hi ci-in ah, a kitel nai lo hi milmial a pawlkhat na gen lai hi ve. Tua ciangin ah bang vaikhak lai hiam cih leh a lentoh ma diak mah in ah, Marka a lian 16 a neu 16 ah, note vak kawikawi unla, kei um a thu um a kituiphum khempeuh in gupkhiatna a ngah dia, kei min tawh dawite hawlkhia dia, na lamdang bawl dia, gulte lawnhuang bangmah ci lo ding cih na vaikhak. Luka lian 24 a neu 47, 49. Hih Jerusalem khua-ah Pa thuciam a kici Kha Siangtho hong tun mateng na ngak un ci-in ah. Tua khit ciang Johan a lian 14 a neu 16 ah, Huhpa kici Kha Siangtho hong tun ciang thu khempeuh, tua na tel loh thu khempeuh Kha Siangtho hong tun tak ciangin ah na thei ding uh hi ci. Halleluiah. Tua pen tuni in ah Israel mite Egypt gam pan a paikhiat ni a ni 50 Pente cih pen amau i Hebrew-te dan ah ci leng 50 cihna hi in ah, 50 cih ni-in tua bangin ah pawi a na zat uh leh Huhpa Kha Siangtho tuni Pentecost ni kituak hi. Khaih leh hih lai-ah i et suk tak ciangin ah i Lai Siangtho simna i et khopna nuai-ah Pentecost ni tun ma thu zong hi a, a nawlkhat ah Pentecost Day tuni a gen leuleu a, a lamdang hih laitak ahi bualbual thute i san loh biakna tampi tak Khristian veve tampi tak tu ciangin ah Pentecostal upna a om pian veve tampi tak i san dan a kibat loh tua nuai-a tegel ahi ve. Hih pen Pentecost ni tun ma a Topa Jesu kammal hi in ah, Mate lian 28 a neu 19, Note lungdamna thu gen unla, leitungah vak kawikawi unla, mi khempeuh ka nungzui na suahsak khit uh ciangin, Pa i min, Tapa i min, Kha Siangtho min tawh tui na phum unla cih pen Pentecost ni tuni tun mah ahi ve. I Lai Siangtho a tungah en to kik lenginah, tua kong thugente, thuman thutak Huhpa Kha Siangtho hong tun ciang thu khempeuh a kitiltakin na thei dih uh hi ci. Sawltak a lian 2 a no 38, Pentecost Day ah. Khai leh, Isaiah maw, taklamah no a din taklam sai-ah Bethlehem a kicina kimu zo nam maw? I zanvah lai hong phawksak kik ei. A ah Bethlehem, B ah Calvary, C ah Pentecost ci-inah hun thumna kikhen hi. I Topa Jesu zong leitungah hun thum dan mah inah Moses hun thuma kikhen hi a Lai Siangtho inah. Kum 120 a nuntakna sungah kum 40 sung Faro inn sungah pilna sininah, kum 40 sung Israel mite gam sungah, kum 40 sung tuucinginah, kum 40 sung Israel mite Egypt gam panah lamkal ah tuanginah, kum 120 a cintak ciang Moab gamah Nebo mualah kisi hi. Tua mah bangin hiah Pentecost gen nuam lua ih man, Pentecost Day gen nuam lua ih mah banginah, hih pen Jesu thu vive ah Bethlehem ah i et tak cianginah, A ah maw, A ah hi la Bethlehem cia kong atna no kia kitel zo na maw? Bethlehem cihna hi ei. Hi la Bethlehem pen Emmanuel zong tawh kizom ei. I zanvah lai hong phawksak ei. Isaiah lian 7 a neu 14, Topa Jesu pian ma kum 700 lai-a kigen Bethlehem. Hiah Bethlehem sungah, Bethlehem pen a khiatna, Zokam in khen i ci leng a tamzawte theih dinah, an khingkham inn cihna hinah, bread of house cinah, nek le dawn tawh kicing inn cihna hinah, nopna gam hi. Mihingte i nuntakna sungah i pian panin birthday ni khawng i bawl mah banginah nopna tampi tak hi Bethlehem ah kingainah, vantung mite na lengin Bethlehem ah hong suak dih Pentecost Day a Kha Siangtho a hong kumsuk kik dih pa vantung mite na lengin na pahtawinah, vantung mite le tuucingte le vanmi siangthote nah van a sang bel nai cih i zanvah lai-a i lasakte kiphawksak kik hang ei. Lei mite bek hi lo, vantung mite na lengin pahtawi huai na sa in pahtawi inah, thupi takin a nuntakna na om hi. Tua khit cianginah ei zong mihing nuntakna sungah nuam i sak mahmah tu nung bang, nungkal sung bang i khangnote graduate amau mun ciatciat a hong kitehci pan dan mah bangin nei ahi ve maw? Amau khan a la kiciamteh thu hi. Mopawi ni cih khawng, graduate ni cih khawng i khan a kiciamteh thu hi. A iang Calvary bel ut phet kang i masuan lah mihing khempeuh Calvary hi. Calvary pen Golgotha cihte, Calvary te, ei pau hi lo in Mangpau zong hi peuhmah lo inah, Hebrew-te, Greek-te a lammaih pau a kigen luguh mual, lutang guh mual cin Calvary. Calvary pen tampi tak la phuak siamte nei ung. A Lai Siangtho sungah kigelhna kiaukiau zong om kawikawi in. B sai-ah Calvary leuleu. Pentecost hong pian theihna dia Calvary, Bethlehem zong nawk, an tawh kidim, inn zong nawk, khuanuam, tangthu hoih tampi pia pianna zong nawk, Calvary zong nawk inah. Topa Jesu pen hiah Calvary hong nawkna diah koi bangin a gen hiam cihleh, Johan a lian 12 a neu 32 ah, a sih ma-inah, Pentecost hong pian ma-inah a sih ma-in hih bangin a gen hi. Amau pen Judah mite na lamdang deih lua inah, na lamdang a deih tham lua, na lamdang a bawl thei Satan na lengin, Mate a lian 4 sungah Topa Jesu sun 40 le zan 40 an a nek loh laitakah, an tanga a om laitakinah, hih suangte khomun suaksakin, tuileh mi tampi takin nang zui dih hi. Nek dih nei lo gentheite. Tua cianginah Jerusalem biakinn dawn a sang penah, tulzum dawn sang penpenah kikesuksak inla, lei na tun ma-in vantung mite nang dawmkang dih cinah, leitung mite deihhuaina, minthanna, vangliatna tawh hih zuahzuah hi. Mite in tua bang daninah a kianga om tua Satan gen loh, a kianga om sehnelte diamond suaksak henla, a zawng khempeuh hawmsak henla, Tua laitak Topa Jesu dangka 30 tawh kizuak hi ven maw. Tua laitaka suangtumte le singtehte khempeuh dangka suaksak le dollar suaksak gai le mi tampi takin a nungzui zuahzuah dih napi in Topa Jesu in minthanna le mite deih theih le vangliatna na lak nuam peuhmah lo in ah Bethlehem hong pian, Pentecost hong pian theih nadingin Topa Jesu in hih bangin na gen hi. Thuthukpi tak khat hi. Johan lian 12:32 ah Jesu in a sih nading a genna hi. Keimah in leitung pan hong kikhaitoh ciangin mi khempeuh ka kiangah ka kaikhawm ding hi. Halleluiah. Kalvali hi ta ei. Kalvali zong mihingte in i nawk loh phamawh hi. A ni le a hun ni kithei lo. Ut kei hang, i ut loh hangin ah Topa Jesu na nawk hi. Rapture i khang hang tun lian kei leh Kalvali nawk loh phamawh hi. Tua ahih manin ah hih Kalvali ah mihingte ngaihsut dan ah Topa Jesu pen vangliatna tawh mi khempeuh, mizawng khempeuh hausak henla, cina khempeuh damsak mang henla, Satan cihna om mah bangin suangtum khempeuh nek theih ante suaksak henla, lobuk a kici khempeuh bawngbuk khawng pen taih in suaksak mang henla, singteh khempeuh mite zat theih ding sum suaksak mang leh hi thei lua, hi thei lua. Kalani mual tunga Golgotha a kici Kalvali mual tunga hong sih laitakin ah, singlamteh tung kikhai laitakin dangtak in ci-in ah Roma galkapte kiang kiko hi. Tui a bawlpa in ah, Pacific tuipi khawng a bawlpa in ah, Job sung khawng, Isaiah khawng, tuipite le na khempeuh amah a bawlpa in ah a puan munga tuate khempeuh tun thei ci hi ei. A munah aman mite in na hauhna tawh, na vangliatna tawh na sem in ah ciang Jesu pen ama vangliatna kilangsak nuam a, nang le kei hong it manin ah, a Kalvalite nawk a, a Bethlehemte nawk a, a Pentecost nawk nuam ahih manin a hun a cin ciang bek amah vangliatna kilangsak hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni a kong sim in ah, Kalvali tawh kisai a kong sim in ah, Johan lian 12 a neu 32 ah, hih leitung panin kei hong kikhaitoh ciangin mi khempeuh ka kiangah ka kaikhawm ding. Amah singlamteh tung kikhaitoh tak ciangin ah leitung zawhzawhna le leitung khempeuh mawhna puakhia ding. Tua in ah ama adingin a gualzawhna le Pasian in ah ama itna hong kilatna ahih nadingin ah leitung panin ah kei hong kikhaitoh ciangin ah thu khempeuh kitel pan ding ci. Mi khempeuh ka kiang pai ding ci pan hi. Halleluiah. Tua leh singlamteh tawh kikhaitoh laitaka tui duh ing ci-a, lenggah tui hau a thukpi khawng a kipiak laitakin, tui duhpa tu bangtak ahih leh tua a taltangah ci ni, a kikhetna khut mapawnte ah, a kisutna a nakte ahi zong, tua singlamteh tungah deihtakin tuipite luangsak zuahzuah lele, hi thei lua Pasian in. Ahi zong hih pah loin leitung pan kei hong kikhaitoh a, hih tak ciangin mi khempeuh ka kiangah ka kaikhawm pan ding, Pasian Jesu in ci e. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin hih Kalvali a kicite bel amah zong nawk nuam, a leitung ci le sa tawh nawk nuam ta kei leh, Pa aw, hih ka dawn ding hai tawh kipelhsak in. Ahi hang nangma deihna bang hi ta hen. Ahi zong kei deihna hi loin nangma deihna bangin ci-in, mihing in ah hong om laitakin ah, hih ka sih nading Kalvali tawh, Golgotha ka kisih nading tawh kipelhsak in ci-in ah, khul malsuak in ah thu ngen tangtang hi. Ei zongin ah hih lai-ah Pentecost Day hong pian nadingin ah ama hun in ah, na lamdang tawh ahi zong, hauhna tawh ahi zong, biakinn dawn pana kikiatsakna, vantung mite in dom ding cihna khawng Satan thu peuhmah mang lo in ah, a hun a cin ah ama kipat in la vantung mite la a bodyguard honpi tak tawh Bethlehem ah nuam taka hong tangko ziahziah. Khai leh tuni-in i background, i nuntakna sungah no bang na ci ngaihsutna om? Lungdam bawl kim mah, December ka kim mah, hih lamah no na bang ci ngaihsutna om? Kei bang lungdam bawl kim mah, i Zogamah khuahun teel ding cih leh nuamsa kei ve. I lungdam phuitongte pak in ah khuahun khat sikhiau in ah, tua ciang mi khempeuh zong suakta in ah zanvak ziahziah in, nasep zong kingaihsun khol loin nuam kisa hi ve. Topa Jesu in hih hun laitakah hong vantung mite in pahtawi na hi thei bang pahtawi. A pahtawi kikna Lapita lano tungah tuan laitakin kipahtawi. Ahi zongin ah hiah Calvary tak ciangin ah singlamteh tung kikhaito in ah, leitung panin kei hong kikhaito tak ciang mi khempeuh ka kiangah ka kaikhawm pan ding hi. Halleluiah. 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 Tua hong kaihkhopte sungah nang le kei a thakah i lungsim sungah i revival theih ding a, amah i phawk theih ding thupi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tua bang danin hong om mah bangin ah Pentecost Kha Siangtho hong hih theih nadingin ah a nuai-ah sinah en suk leng Pentecost Kha Siangtho a pian ma ama hong genkhol lai ve. Sawltak a lian 1 a neu 8 ah hih bangin ah Topa Jesu in hong genkhol hi. Jerusalem panin ah tailang pan a gamla Olive mual a kici, Tanluan mual zong kici. Olive mual ah nungzuite tawh kivaikhak dingin ah vanah lentoh ding tak ciangin ah, ahi hangin Kha Siangtho in nomau tungah hong kumsuk khit ciangin vangliatna na ngah ding uh a, hih Jerusalem khua pan Judah gam, Samaria gam khempeuh leimong dongin keima tecite na hi ding uh hi. Simsuk lai lengin ah, hih hong kilaktoh na muh mah un khatvei ding tak ciang kong paikik ding ci-in ah Topa Jesu in ah a leitungah kilaktoh bek tham loin ah hong paikik ding na leng hoihtakin ah hong genkik in ah, tuni-in Pentecost Day a kici pen bangzah dong thupi hiam cih i theih nadingin ah hih lai et ah hiah hong enkik vo le hih nungah Pentecost ni tun ma-in ah a nuai-a gualte ah Pa min, Ta min, Kha Siangtho min tawh tui-ah na phum un. Pentecost Kha Siangtho tun ma. Ahi hangin ah tua kong thugente pen Kha Siangtho in hong tun tak ciangin ah, van pan Kha Siangtho hong tun tak ciang a vekpi in thu khempeuh a kicing zaw in na tel zaw kan ding uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua mah bang nungzuite pen amah Luka sungah na vaikhak, Mate sungah na vaikhak, Marku sungah na vaikhak, ken na vaikhak tuamtuamna, Johan sungah na vaikhak tuamtuamte sungah Tapa hunah Topa Jesu hih laitakah Kha Siangtho hong tun ma Tapa hunah Pa min, Ta min, Kha Siangtho min cihte pen nungzuite in hih tawh na sepna kimu lo hi. Lai Siangtho ah i zonzon hang kimu lo hi. Hong kikhen thak, hong kikhen thak, tun version bang tam lo mai, i Zolai Siangtho a mikangte a gen nai kei ni, Zolai Siangtho bang version tam lo mai. Jesu vaikhakna, Topa Jesu vaikhakna hih Mate sungah, Marku sungah, tua hi kei leh Sawltak sungah Pa i min, Ta i min, Kha Siangtho min tawh sawltakte na tuiphum ei ci-a at kuamah tuni dong om lo ahi ve. Tua pen Kha Siangtho, Hupa kici Kha Siangtho na ngak unla, tua na ngak mateng uh gospel hong kuan kha loin na na sem loin Jerusalem khua na ngak un a cih ciang a ngak tak ciangin ah Topa Jesu pen a sih tak ciangin ah ni 40 sung leitungah kilangin mi 538te lakah hong kilang ahi ve. Thokik takpi ci leitungah ni 40 sung kilangin ah pawlkhatte na thawhkik zong um taktak lo, Thomas bang pen a um nanung pawl ahi ve. Tua mah hong kilat khit tak cianga leitungah a gen ding teng ahi hong gen a, tua a gen sung ahi ve. Pa thuciam vangliatna vantung pan na ngah mateng uh a kici Luka lian 24 a neu 49. Hupa kici, Kha Siangtho kici Johan lian 14:16 ah vantung a lentoh ma Topa Jesu in a nungzuite vaikhakna. Marka lian 16:17 ah hih bangin na vaikhak in ah Pa thuciam a kici Marku nu inn deitung nungah nungzuite in ngak a thungen a om laitak amaute sungah a lamdang Pasian na sem. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in Pentecostal tate oneness deuhte in maw, a bangbang ahi a UPC zong ci kei nin, oneness upna nei peuhmah in hih pen i theih ding zong thupi mai ahi ve. Tuni-in ah hih Lai Siangtho a tungnung penpen ah Pentecost ni ding Topa Jesu genkholhna kong cihna nikna nei leh ngaihsutna nei taka hong at hi. Khatvei ni tak ciang Huhpa kici Kha Siangtho hong tun tak ciang thuman thutak a vekpi in na thei ding uh hi ci. Halleluiah. Tua pen tuni ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. I theih ding tua Kha Siangtho hong tun tak ciangin ah a hauhna khawng, a buaih khawng, a minthanna khawng, a gualzawhna khawng gengen peuhmah loin a mawhna uh mi mawh hing ci-in ah nungzuite in kithei hi ei. Halleluiah. Peter in tua a tangko ni-in sanggamte aw, na vekpi un na mawhna uh kisik kik un ci-a, tua Kha Siangtho pen siangtho lua ahih cianga, tua Kha Siangtho a tuntunna kei mawh nei nu mawh nei pa ka hi ve maw ci-a, a lungsim tua Kha Siangtho in kingiamkhiatna le mawh nei mi hihna kiphawksak hi. Halleluiah. Halleluiah. Kisaktheihna le gualzawhnate peuhmah amau sungah om lo. Kumpi Hezekiah, Uzziah sih kumin ci, koi-ah kimu hiam cih leh mawh nei a kisakna Isaiah lian 6 tang 1na sungah i et tak ciangin ah, hih Isaiah pen kamsangte laka a thutam gen pen le zong a hangsan pen hi-in ah, Pastor hong nusia pawlkhat bangin ah, hih Isaiah tangthu a gen tak ciangin ah, America President laka melhoih la minthang, kum tam la sem a hangsan mahmah John F Kennedy tawh na kente hi ve. Hih Isaiah pen hangsan la hangsan, thuak la thuak. Isaiah in bang ci hiam cih leh, Isaiah lian 6 tang 1na pan i sim tak ciang, Judah kumpi Uzziah sih kumin ah, biakinn sung Pasian vang tawh kidim in ah, seraphimte in siangtho, siangtho, siangtho hi ci-in ah vantung mite in ah tua Pasian pahtawi in om tak ciang, kei pen tua Pasian Kha Siangtho vangin hong kap tak ciang, tua Pasian vang hong kap tak ciangin ah, kumpi ka hi hangin, sorry, kamsang ka hi hangin ah, Isaiah a genkikna hi. Kamsang ka hi hang, kei ka kam in mawh nei kam, mawh neite laka teng ka hi, hih ka kam in ah kam ninpi hi ci-in amah pen Kha Siangtho vangin a sukkhak tak ciangin ah, kamsangte laka kei a pil pen, kei a siam pen, Pasian tawh kizom pen, Messiah Jesu pian nading a genkholpa hi ngei cih lamin na kisa thei lo in ah Isaiah in, ka kam in a nin kam hi, mawh nei pumpi hing, mawh nei mite laka teng hing ci-in Isaiah a lian 6 a neu 6, 7 a i suk tak ciangin ah mawh nei hing ci-in ah, tua Kha Siangtho nasepna a tuntun a sukkhak tak ciangin ah, Pentecost ni mahmah in a sukkhak a, nungzuite sungah a kikhopna sungah a sukkhak tak ciang, sanggamte aw, eite a mawh hi a, na vekpi un ah mawhna kisik kik un ci-in ah, a kituiphum ma-in ah, mawh nei lam Peter in ah mi honpi kiangah, Pentecost pawi sim mite kiangah a genkhia masa hi. Halleluiah. Halleluiah. Kha Siangtho le mawhna pen kiphawksakna pen kilam napi a bat hangin ah, a piangthak mi le Kha Siangtho mi a khel ni tak ciang, aw, kei bangmah hi lo ngei, mawh nei hi ngei ci-in kingiamkhiatna tawh Pasian mai et tak ciangin ah, tua mite in ah Sawltak sung bangah hih bangin ah gen hi. Hih mite pen amau pen gam tuamtuam panin ah, gam 16 hi-in, ei hong gam 16 ci hangin ah, a lam napipite hi lo in, tua Lai Siangtho Pathavui gam thu i et kik tak ciangin ah amau hih lai bang hi leh, ei Sapulpa bang hi leh, Broken Arrow, Sand Spring cih khawng, tua ciang Zeng cih khawng, Tulsa, a tuamtuam ah a kikhenna mah bangin gam 16 a teng mite, Galilee mite hih bangah hong paikhawm uh ciangin ah amaute hih bangin gen hi. Sawltak a lian 2 a neu 8 ah, amau gam ciat, hihte Galilee mite vive hi lo hiam? Tua hi napi-in bang hangin amaute thugen pen ei pau ciat tawh za i hiam? Eite pen Panthia gam, Media gam, Elam gam, Mesopotamia gam, Judah gam, Kapadosia gam, Ponta gam le Asia gam le Phrygia gam le Pamphylia gam, Egypt gam, Cyrene gam gei-a om Libya gam pan hi lo hiam ci-in ah gam 16 pha hi. Tua bangbang a Pentecost ni-a pawi sima pai mite gam 16 sung panin ah pau pen ahi cih bang hiam cih leh a tuamtuam tek a amau a kaihzang hinte maw, a solfa zong kibang lo hinte. Ahi zong tua Pentecost Kha Siangtho amaute lakah tun tak ciangin ah pau le kul ah amau pau ciat ah a bil ah Kha Siangtho in zasak hi. Halleluiah. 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 Kha Siangtho nasepna amaute sungah om tak ciangin ah gam 16, gam tuamtuam pana paite mite kipumkhat in amaute sungah mawhnei hih lamte kitheih uh ciangin ah Pasian Kha Siangtho in amaute sungah na sem in ah tua bang a hih uh tak uh ciangin ah Pa min, Ta min, Kha Siangtho min tawh tui na phum un. Ahi zongin hih Jerusalem khua Kha Siangtho pai thuciam na ngah mateng un na ngak un a ci a, sem kha lo, bawl kha lo in ah Jerusalem khua sungah tua bangin ngak a, thu ngen a, tang ngak hi lo, thu ngen a, Pasian ngaihsun a, gilkial taka, kha gilkial taka na ngak uh ciangin ah Jesu van a kahtoh zawh ni 10 ni a cin ni tak ciangin ah tua Pentecost Kha Siangtho mite lakah Jerusalem khuapi sungah mun khempeuh ci nai lo hi. Jerusalem khuapi sungah mun diak nih hi leh kilawm hi, mun santakah. Jerusalem khuapi sungah kibuak tak uh ciang amaute lamdang sa in ah Peter in ah a pua a tua Kha Siangtho a kham lote in bangci bangin om hiam cih leh, aw, lenggahzu thak kham hi uh cei ci-in ah amaute in a tehpih ding a ngaihsut ciangin ah Peter in Judah dan ah zingsang nai 9 kimin kuaman lenggahzu zu kikham lo hi, sanggamte aw. Kote in ah Joel in ah BC hun lai Joel in a gen thu pen kote tungah tu-in hong tangtung hi ci-in ah mipite mai-ah Pentecost Kha Siangtho hangin ah kiniamkhiatna le mawhnei hihna kam pulakin mawhnei kisik kik unla, na mawhna khempeuh kisik kik unla, vekpi-in kisik kik khit tak ciang mawhna, tua ciang kisik kikin a thumna, a zuihna thumah Jesu min tawh tui-ah kiphum ciat un. Halleluiah. Halleluiah. Kei Topa nong zat zawh kum tuzah pha hi cihte hi zong, kei tu ciang hi khin ning ci-in a service-te kiphatsakpih lo in ah, aw, mawhnei hi hang ei, mawhnei hi hang ei, Pasian mai-ah mawhnei hi hang ei ci-in ah na mawhnate uh kisik kik un ci-a kisik kik khit tak ciangin ah tua ni-in ah a kituiphum mi, gupna ngah mi 3000 bang kibehlap hi ci-in ah Sawltak a lian 2 sungah bintakin na gen hi. Halleluiah. Khai le tuni-in ah hih lai-ah ABC a it tak ciangin ah bek kik ni maw, thugen zo kuankuan ni. Mihingte nuntakna sungah Bethlehem mah banga hauhna tawh, neih le dam, nek le dawn tawh kidim in om a, vantung leitung mite bek hi loin vantung mite na leng pahtawi a, a kipahtawi hun om a, tua hun laitak mihing nuntakna ah zong tua mah bangin nupa bang kiken tak ciang mopawi bawl ni khawng, kiten ni khawng i lungdam mahmah ni. Ei tawh kituak a i lawm i gualte in mi in thupi hong sak loh hanga, kong gensa mah bang nungkal ta i tanote, graduate-te a lungdam mahmah ni ei ve. A kipah mahmah ni hi. Tua mah bang Bethlehem a kici nopsakna mun le mite, vantung mite na leng a pahtawina mun hi a, tua pen a kipahtawi ma-in Isaiah na lengin Emmanuel cih kamsang Isaiah na lengin na genkhol a, nopna mun tawh tua bang danin leitung mihingte nuntakna sungah tua nopna mun le kipahtawi vantung mite na lengin a pahtawina mun pen i Topa Jesu in ah tuni-a Pentecost ni-a na hong semsuk pan amah zong na tuak veve hi. Halleluiah. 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 Ahi zong mite in i theih giugiau ding ah Calvary a kici pen ut kei lo mah hiam? Calvary ni liana pen lawmthu soi bel, lungdam ko bel kitawm mahmah hi ve. A hiang tawh ut kei mah ta se leh na lamdang tawh na mite, na lamdang tawh cinate, vangliatna tawh nangman mite lakin cin Satan na lengin khomunte, suangte khomun suaksak mangin vantung mite nang a zum hiam na taigawp hang dom lel dih. Tua hong muh tak ciang mi na thu um dia, mite in zuihta kong sa dih ci-in ah zete dih mah ta leh Topa Jesu in bang ci hiam cih leh a sih nading gen kia un. Hih lei pan kei hong kikhai toh ciangin singlamteh tungah ut lo pipi in, haksa sa pipi in, leitung panin kei hong kikhai toh tak ciangin ah mi khempeuh ka kiang hong pai ding hi na ci. Halleluiah. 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 Bethlehem lam nawkin, utthuai lo, lawphuai lo, Calvary lam nawkin tuni in ah i masuan ding ahi. Kei hong um mite in ah keimah bangin a siang a thokik dia, kha pumpi tawh a thokik dia, Kha Siangtho tawh na sep tak ciangin ah nuamtaka tua Kha Siangtho tawh na sep ciangin ah nungzuite bang kikhawm in ah a lamdang veve dan maw? Mihing pumpi a om lai hanga ni 40 sung leitungah Topa Jesu om laitaka nungzuite hih banga inn sunga kikhah khuma, innpi sunga kikhah khuma amau Pasian bia hun na bawl. Eng Topa Jesu pen inn kihong het lo a lut thei amaute laizangah a hu sangin nopna ngah ta un cia mite sungah mah hi ve. Kha pumpi tawh thokik ahi hangin ah a bit inn ah zong a ut leh Pasian pen kha pumpi a om ciang lut thei a mite laizang a om thei hi. Vantungah a om ahi hangin ah a kituat zo lo van le lei, a kituat zo lo tai a gamlatna a kituat zo lo hiang. Thakhat a om thei, nang sungah om thei i Topa Jesu Kha Siangtho hi ei. Kei sungah om thei, leitung mun khempeuh a om i Pasian Kha Siangtho hi ei. A tangzaina. Tua ahih manin ah i Pasian in pen bangzah dongin ah vanglian ah om hiam cih leh Pentecost Kha Siangtho a kici pen tua banga nungzuite sungah a om a, a om mah bangin tua Kha pumpi Pentecost ni-in pen bang hiam cih leh Kha pumpi le Kha Siangtho vangliatna etsakna hi a, tuni-in ah Pentecost Day in bangzah dongin ah ei thumpite in ah thupi hiam hi in ah ei diakte adingin ah Jesu Pasian a kicite adingin ah upna man tak hong kiphuhkhiat ni le nungzuite nasepna a man ni a kiconfirm ni hi. Halleluiah. Halleluiah. Khutbetna tawh i Pasian muak ni maw. Halleluiah. Hih Pentecost ni-in ah om kei leh en bang tawh tui i phum diam? Nungzuite in lah a phumna kizang, Lai Siangtho zong ah kimu lo a, Pa, Ta, Kha Siangtho tawh a phumna peuhmah Lai Siangtho hong tei kik, hong tei kik, hong mi tate pil semsem, pil semsem, Doctor PhD a thuapa hi. Nungzuite in Pa, Ta, Kha Siangtho tawh Mate sungah tu lai phum ei, Sawltak sungah phum ei, tuzah kam tawm ngai piangthak ei cihna peuhmah kuaman at thuah nai lo hi. Zinglam ciang at le thei kang, hong behlap a. Ahi hang sawltakte sungah Samaria phum in Jesu min tawh. Tu ciangin ah Kaisara phum in Gentile-te. Tu ciang Efesa khua mipite Sawltak a lian 19 phum in. Judah mihonte Jerusalem khuapi ah phum in, tua bangin ah a kimuh theihna, a muh, a kimu thei dingin ah Lai Siangtho sungah na ki-at a. Topa Jesu in ah a hangin thuman thutak Kha Siangtho hong tun ciangin thuman thutak a vekpi in note hong hilh ding hi. Halleluiah. Pentecost Kha Siangtho tak ciang thuman thutak a kitel zaw thu pen Pasian in Pentecost ni tak ciangin ah sawltakte tungah na hilh in ah a lamdangin Pasian in ah a na hilh tak ciangin ah Peter in zong nialna sawm nawn lo in ah Peter in mah hangsan takin ah zanlama a sih ma a nialnial pa, ken ma pa thei ngei keng, Jesu tawh la kipawl keng, a nungna zui bek keng a kicihcih lai bang nawn lo. Hangsan takin tua Pentecost Kha Siangtho in ah hansanna pia, Gentile mite le Judah mite kideidanna, minam kideidanna a ompi pen Pentecost ni-a kipan kideidan nawn lohna lungdam thu in mihing khempeuh tuamcip hi. Halleluiah. Tua a tuamcipna nuai-a om nang le keite hi hang, i vekpi in ah dingto ni maw. Praise and worship te hong pai vo. Bang la, Topa dong itna ka ngaihsutsut ciangin lian lua, thuk lua, ngaihsutna in cin zo kei. Nong itna bei thei leh kei hong ban nawn kenteh. Topa nong itna ka ngaihsutsut ciangin nong phawk tham dingin kei in bang hi lel kei hiam? Nong itna bei thei leh kei hong ban nawn kenteh. Topa nong itna ka ngaihsutsut ciang pilna in bang hi lel hiam, kei in bang hi lel kei hiam, ci sa khawm ni maw. Tua ciang thungetna nei khawm ni ei. Topa nong itna ka ngaihsutsut ciangin lian lua, thuk lua, ngaihsutna in cin zo kei. Nong itna bei thei leh, itna bei thei leh kei hong ban nawn kenteh. Lian lua, zai lua, nong itna. Topa nong itna ka ngaihsut ciangin, Topa nong itna ka ngaihsutsut ciangin nong phawk Peter din zo tak ciang Kha Siangtho hangin, ute naute aw, eite mawh khin zo hi. Na vekpi un na mawhna uh kisik kik un la cihna mah bang tuni Topa kiang i mawhnate kisurrender in ah, i mawhnate pulak in Pentecost Kha Siangtho hong lut theih nading, tua banga kisik kik uh ciang amaute sungah Kha Siangtho na sem a, a teng thei a om mah bangin Pasian kiangah khat vei thunget khopna nei ni ei. Halleluiah. Halleluiah. Topa, ka theih loh Topa Pasian aw, ka mawhnate aw Topa, ka mipi ka itna uh Topa Pasian aw, a nitpi a kihuai Topa Pasian, Kha Siangtho in kisem ei mawhna, Jesu Khrist a lungsak, Pentecost ni Topa Pasian aw, nangmah na mite a nuntakna Topa Pasian aw, mawhna lampi Halleluiah, Topa Pasian. Amen. Kum tampi tak ahi zong, hun tampi a beisa, hun tampi tak a na gen Topa Pasian aw, tu zingsangin Pentecost ni in Jerusalem khuapi sungah ni 50 cinna pawi sim dia pai mite tungah Topa nangmah Kha Siangtho na vangliatna tawh Topa Pa thuciam a kici na tunsuk tak ciang amaute in mawh nei lam amaute sungah kiphawk kik in amaute sungah Topa na nasepna mah bang tunin Topa na tate sungah a thakin nangmah Kha Siangtho na hong sem ta in. Amen. Itna picing neisak ta in. Amen. Kihehpihna picing neisak ta in. Amen. Nopsakna picing neisak ta in. Amen. Hong siangthosak in Kha Siangtho aw. Amen. Hong itsak in Kha Siangtho aw. Amen. Hong hehpihsak in Kha Siangtho aw. Amen. Hong kilemsak in Kha Siangtho aw. Amen. Innkuan sung hong nuamsak in Kha Siangtho aw. Amen. Halleluiah, nuam ung Topa. Amen. Kum tul tampi tak Pentecost Day kibawl mah ta se leh tunin Topa Pasian aw, nangmah na Bethel pawlpi tu sunin Topa nuamtak a hi ciang phatna biakpiakna nangma kammal tawh ei hong Topa hi ciang nong zawhpih nangma tawh lungdam thu kong puak uh hi. Amen. Eite hong it a, a sisan mantam tawh Calvary mual a hong lei Pa Pasian kiang pan itna, Kha Siangtho a mawhna kiphawksak kik leh mawh kimaisaknate leh Kha Siangtho a nop tawntung ahihnate tuni a hong kikhawm khempeuh leh mun tuam gam tuam a om pawlpi mite tungah ama nopsakna Pentecost Kha Siangtho a kipin hong tung ta hen. Amen.